صلى الله عليه وسلم. Bapak-bapak, tolong angkat. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. أنت شمس، أنت بدر، أنت نور. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu saq leq mudi ndeqman jawab salam tiang. Ye ngantok? Antiq dede ndeq ngantok. En araq ibu-ibu saq ndeq mele jawab salam tiang, tiang soaq, tiang doayang semamen merariq malik. Mele ndeq? Hati-hati, tiang sama Tuan Guru Habib baru pulang umroh, masih tekawal siq malaikat, masih mustajab doa. Antiq dede ndeq tiang doayang semamen de merariq malik, maka jawab salam tiang, nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي جمعنا في هذا المكان، وما كنا لنجتمع لولا أن جمعنا الرحمن. أشهد أن لا إله إلا الله، خالق السماوات والأرض في ستة أيام. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صاحب رسالة الإسلام. أما بعد. Akhil aziz, sahibul bait dan sahibul makan, wa sahibul fakhamah. Yang tiang hormati, tiang cintai, Al-Mukarram Sahibul Bait, Akhil Aziz Bapak Tuan Guru Haji Habibur Rahman Al-Azhar, Lc., yang tiang pelungguh sami sama-sama hormati. Hadir juga di tengah-tengah tiang pelungguh sami, ayahanda, guru tiang pelungguh sami senamian, Al-Mukarram Bapak Tuan Guru Haji Lalu Fakhrul Irfan, ayahanda sekaligus guru tiang pelungguh sami senamian, hafizahullahu ta'ala. Semoga beliau dipanjangkan umur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu juga al-mukarramun, bapak-bapak para tuan guru, ampura sinampura agung yang tidak biasa tiang sebutkan satu persatu. Bapak Kapolsek, Bapak Danramil, bapak-bapak, Bapak Camat atau pejabat yang mewakili, bapak-bapak kepala desa, para asatiz dan ustazat. Tidak lupa ingin tiang sapa jajaran manajemen Travel Mahisa, Mabrur Hijrah Wisata, yang juga hadir di tengah-tengah tiang pelungguh sami senamian, yang mana kemarin tiang ngiring Tuan Guru Habibur Rahman barengan berangkat umroh lewat travel Mahisa Mabrur Hijrah Wisata. Singkatnya, hadirin dan hadirat, kaum muslimin dan muslimat rahimakumullah. Puji syukur tebareng-bareng panjatang tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leq jelo niki tiang pelungguh sami mauq tebareng-bareng pulih rauh di tempat yang barokah niki. Dalam rangka tiang pelungguh sami memperingati Maulid junjungan Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saq jelo niki tiang pelungguh sami sami-sami akan peringati. Salawat kance salam semoga tercurah kepada Baginda Rasulullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semoga tiang pelungguh sami senamian lemaq mudah-mudahan tebareng-bareng pulih syafaat dengan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ampure sinampure agung. Sendeqman tiang menyampaikan sekediq doang bareh tentang Maulid Deside Nabi. Tiang ingin tejak pelungguh sami senamian tebareng-bareng berselawat kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selapuqan dengan salawat. Salawat niki dikenal di kalangan sebagian ulama dengan salawat Jibril. Bareh ikuti tiang, tiang yakin pelungguh sami selapuqan pasti hafal. Tebareng-bareng nggih. Walaupun tiang ampure masih dalam keadaan sedikit batuk dan pilek. Mudah-mudahan masih bau ngangkat suara tiang bareh. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. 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 Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Bapak-bapak, tolong angkat. Sallallahu ala Muhammad. صلى الله عليه وسلم. أنت شمس، أنت بدر، أنت نور فوق نوري. أنت شمس، أنت بدر، أنت نور فوق نوري. أنت إكسير وغالي، أنت مصباح الصدور. Sekali lagi. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. Jamaah rahimakumullah. Dalam sebuah hadis yang diriwayatkan hadis niki oleh Al-Imam Al-Bukhari dan Imam Muslim. Hadisnya muttafaqun alaih. Hadis niki teriwayatang isiq sahabat Anas bin Malik radhiyallahu anhu bahwa sopoq jelo sopoq sahabat beketoan tipaq Deside Nabi. Matas sa'ah? Piran yaq terjadi jelo kiamat? Unin sahabat niki beketoan. Maka Deside Nabi kemudian menjawab, "Famadza a'dadta laha?" Apa sing pesiapang untuk engkau bertemu dengan hari kiamat? Enane beketoan piran taoq terjadi kiamat. Itu artinya engkau yakin bahwasanya kiamat akan tiba. Tapi saya tidak akan menjawab kapan tibanya hari kiamat itu. Saya hanya ingin bertanya kepadamu, "Madza a'dadta laha?" Apa sing siapang diriq yaq bedait kance jelo kiamat? Napi unin bejawab sahabat niki, jamaah rahimakumullah? La syai. Ondeq naraq man tiang siapang napi-napi, ya Rasulullah, untuk tiang bedait kance jelo kiamat. Sembahyang tiang masih biase-biase, puase tiang masih biase-biase, zikir tiang masih biase-biase. Idap-idap andai katan terjadi kiamat, tiang ndeqman siap, ya Rasulullah. Perhatikan jamaah, poq mene unin sahabat niki. Illa anni uhibbullaha wa rasulah. Enggaq siq kesiapang diriq kiaq bedait bekance jelo kiamat. Saya mencintai Allah dan saya mencintai Rasulnya. Enggaq persiapang saq yaq kejauq untuk bertemu dengan hari kiamat. Saya mencintai Allah dan Rasulnya. Punapi jawaban Deside Nabi, jamaah senamian? Anta ma'a man ahbabta. Kalau begitu, engkau nanti akan bersama orang yang engkau cinta. Perhatikan, jamaah rahimakumullah. Anas bin Malik saq riwayatang hadis niki kemudian berkata, qala Anas. Anas mengatakan, "Ma farihna bi syai'in farihna bi qaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam, anta ma'a man ahbabta." Ndeq toah seseneng sebagaimana kami senang setelah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Engkau akan bersama orang yang engkau cinta." Ndeq toah merase tutuq siq teseneng, kecuali setelah Nabi bersabda, "Engkau akan bersama orang yang engkau cinta." Perhatikan, Anas kemudian mengatakan, "Arju," perhatikan, "ana uhibbun Nabi." Saya sangat mencintai Nabi. Wa Aba Bakrin wa Umar. Saya juga sangat mencintai Abu Bakar dan Umar. Arju an akuna ma'ahum lihubbi iyahum, kata Anas. Saya berharap saya akan bersama Nabi, bersama Abu Bakar, bersama Umar, karena saya cinta kepada mereka. Wa illam takun a'mali mislahum. Walaupun amal saya, ibadah saya tidak mungkin sama sebagaimana ibadahnya Rasulullah, tidak mungkin sama sebagaimana ibadahnya Abu Bakar, tidak mungkin sama sebagaimana ibadahnya Umar, tapi saya berharap bersama mereka nanti di dalam sorga karena saya mencintai mereka. Bu, Ibu, cinte side tipaq Nabi, Bu? Cinte? Mbe cintean side Nabi kance semame? Maka de keleleq tiang beketuan, serius niki. Tiang ulangi pertanyaan tiang, Bu. Mbe cintean side Nabi atau semame? Hah? Bu, jawab yang jujur, Bu. Mbe cintean side Nabi atau semame? Masya Allah. Ibu-ibu saq bejawab kene Nabi saq lebih sin cintai, tiang yakin semame ndeq naraq leq deriki. No ibu-ibu saq bejawab leq mudi, araq saq bejawab baruq cintain, cintai lebih cinte semame. Mune. Tiang yakin ibu niki yaraq semame leq deriki. Sengaq en bejawab kene cintean Nabi, bareh leq bale bis ento meang siq semame leq bale. Masya Allah. Bu, Ibu, ampure. Side ibu saq bejawab kene cintean side tipaq semame dibanding kance Nabi. Ampure, tao semame nde lemaq ya beng syafaat tipaq side to leq padang mahsyar. Hah? Tao atau ndeq? Ndeq tao. Kok makat semame side lebih cintai dibanding Nabi? Masya Allah. Yauma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Likulli imri'in minhum yauma idzin sya'nun yughni. Perhatikan jamaah, ampure. Lemaq to leq padang mahsyar. Allah gambarkan dalam ayat niki berembe ruen panas saq araq leq padang mahsyar. Situasi kacau balau. Jelo, jelo niki, jelo base niki. Hah? Jelo nggih. Jelo base Indonesia napi? Matahari. Tuaraq leq Lombok Barat, jamaah senamian. Tiang niki kan lekan Lombok Barat. Dengan Lombok Barat araq sopoq kampung, ndeq tiang sebutan kampung. Idemen base Indonesia sepeleng-sepeleng. Yang kene due jelo kanteh side, unin. Taoq dunin, dua matahari saya menanti, unin. Masya Allah. Jelo no siq terjemahang siq matahari, dua matahari saya menanti, unin. Ndeq naraq leq Wanasaba saq meno? Ndeq naraq? Masya Allah. Berarti wah pinter-pinter bahasa Indonesia leq deriki. Ampure. Ampure niki jamaah. Napi base Wanasaba niki? Hah? Ndeq, ndeq niki. En base leq derike sangkok, boleh nggih? Sangkok. Ah, sangkok en bahasa Indonesia, sangkok bahasa Indonesia napi? Sesangkok. Ah? Ruang tamu kan? Ruang tamu, saq aran sesangkok no ruang tamu. Ampure niki Pak Kapolsek. Niki araq cerite dengan Sasak, dendeq tiang sebutang beleq. Bahasa Indonesia sepeleng-sepeleng masih niki. Tiang piaq side keleleq juluq ante pade semangetan bareh dengah ceramah. Araq due bajang besiaq bejaguran. Tejauq isiq Koramil, tejauq isiq Danramil ke kantor Koramil. Jagur batur niki poq paleng jamaah senamian. Teketuan isiq Danramil saq bejagur niki. Apanya yang kamu pukul sehingga dia pingsan? Mulai teketuan. Taoq yang menjawab, "Ruang tamunya, Pak." Saya tanya sekali lagi, apanya yang kamu pukul sehingga dia pingsan? "Ruang tamunya, Pak." Sesangkok, kena. Masa ruang tamunya yang kamu pukul, orangnya yang pingsan? Benar, Pak, saya hanya pukul ruang tamunya saja. Seluruhnya sesangkok, kena. Sangkok niki sing jago pun paleng saq tejagur niki. Masya Allah. Ampure. Ini anak SMP apa SMA ini? Hah? Anak apa? SMP? Oh, SMK. Araq kanak SMP, jamaah. Sekolah leq SMP. Gurun kebetulan dengan Bime. Sopoq jelo ndeq entame kanak niki sekolah. Maraq lemaq-lemaq teketuan siq bu gurun dengan Bime niki. "Kenapa kamu nggak masuk kemarin?" Unin teketuan. "Maaf, Bu Guru, saya nggak masuk kemarin karena buaya saya mati." "Emangnya kamu punya buaya di rumahmu?" "Punya." "Semenjak kapan?" "Sebelum saya lahir, buaya sudah ada." Selunjaq baluq kena. Kan cara bahasa Sasak, ampure niki. Ya. Baluq no kan bebaluq, buaya kena nggih. Masya Allah. Makanya kalian jangan suka bahasa Indonesia sepeleng-sepeleng ya. Ampure, Bu. Bahasa Wanasaben kena napi aran en kena penyakit en biahan. Biah unin bahasa deriki. Ah? Biar unin. Ane paden kadu basu bile tepung balen tiang niki. Biar ndeq kene biah nggih. Biar kadu R. Biar. Masya Allah. Ampure. Ampure niki. Sang dengan Wonosobo jage pe cerite meno niki. Dateng sopoq pasien jaq rumah sakit. Dokter dengan Jawe, jamaah senamian. Tamun bae leq ruangan dokter teketoan. Apanya yang sakit, Pak? Kebetulan nyemame niki. Apanya yang sakit, Pak? Unin teketoan. Biar saya keluar, unin. Loh, Bapak jangan keluar, di sini saja saya periksa. Saya tanya, Pak, apanya yang sakit? Biar saya keluar, unin. Masya Allah. Tuan Guru Habib, ndeq dengan Wonosobo be cerite nih. Ah? Dengan bile tepung kampung tiang be cerite nih. Ye biahan po dateng jaq dokter, teketoan apanya yang sakit, biar saya keluar, unin. Masya Allah. Perhatikan jamaah. Perhatikan. Ampure, sinampure agung. Tiang pernah diundang ceramah ke Eropa. Tepatnya di negara Switzerland, di negara Swiss di Eropa. Taoq daren Swiss, Bu? Hah? Bat si Wonosobo Swiss aran. Ye, ampure. Alhamdulillah, tiang niki banyak dikasih nikmat. Tiang pernah ke Jepang, tiang pernah ke Cina, jamaah. Taoq daren Jepang, Bu? Hah? No, saq laeq wah jajah Indonesia no aren Jepang. Niki mamiq-mamiq tiang saq wah lingsir-lingsir bedait side kance Jepang. Bedait. Wah araq saq bedait kance Jepang. Ampure jamaah. Siq saking gedek tiang leq Jepang sengaq laeq wah jajah Indonesia, meno tiang sampe leq Jepang, langsung tiang peneq Jepang niki. Aren jait melet meneq. Uli meneq suite tu. Ampure. 4 bulan sebelum corona, Agustus September 2019, tiang berada di Cina, jamaah. Taoq di Cina? Taoq daren Cina? Boleh cakre penoq Cina. Masya Allah. Ampure. Perhatikan jamaah. Sewaktu tiang berada di kota Jenewa, di negara Switzerland, tiang ditanya dengan sebuah pertanyaan, ampure sinampure agung. Pertanyaan niki sering dilontarkan oleh para misionaris dan orientalis. Sengaja ditanyakan dalam rangka menanamkan keraguan di hati orang-orang yang beriman. Pertanyaannya mengatakan apa? Kenapa umat Islam disuruh bersolawat kepada nabinya? Bukankah itu pertanda nabinya orang Islam itu belum tentu masuk surga? Karena harus didoakan oleh umatnya sepanjang masa, kata mereka. Maka jikalau nabinya saja belum tentu masuk surga, apalagi umatnya, kata mereka. Ampure, sinampure agung jamaah. Ampure. Jari siq emparan tiang pelungguh sami beselawat tipaq Deside Nabi, ite doayang Nabi anteq tame surge, sengaq Deside Nabi siq emparan ndeqman pasti yaq tame surge. Na'udzubillahi min zalik. Ampure. Ampure sinampure agung jamaah. Tiang niki ampura Pak Kapolsek, tiang biasa ceramah di Polda, tiang biasa ceramah di Korem, tiang juga salah satu pengisi ceramah di Islamic Center Hubbul Waton. Tiang bukan ingin berbicara masalah SARA, bukan ingin mengganggu kerukunan umat beragama. Karena tiang niki sangat Pancasilais, sangat cinta NKRI, NKRI harga mati. Ya, cuma izinkan tiang bercerita bukan mengungkit kisah lama, tapi dalam rangka pelungguh sami semakin beriman dan tidak ragu-ragu dengan kebenaran ajaran Islam. Ampura. Beberapa waktu yang lalu sempat viral leq Indonesia. Ada seseorang, tidak usah saya sebutkan namanya, konon dia pernah menjadi muslim, lalu kemudian pindah ke agama Kristen, lalu sempat menjadi pendeta. Ia mengatakan, tidak ada satu pun ayat Al-Quran yang menyebutkan bahwa Nabi Muhammad itu berada di dalam sorga, kata dia. Nggih, ampura niki. Tiang ingin jawab jamaah senamian dengan satu ayat Al-Quran di surat yang paling pendek, seluruh umat Islam pasti hafal. Bahkan mungkin nie juga pasti napal surat niki jamaah senamian, saking pendeknya. Allah sebut di satu surat yang paling pendek dalam Al-Quran, di ayat yang pertamanya jamaah senamian. Napi basen Deside Allah Ta'ala, "Inna a'tainakal." Tiang ulangi sekali lagi, bareng-bareng baca. "Inna a'tainakal." Sesungguhnya Kami, kata Allah, telah memberikan kepadamu, wahai Muhammad, satu telaga di dalam sorga, namanya Al-Kautsar. Jikalau telaga dalam sorga saja Allah sudah berikan, apalagi sorganya, jamaah senamian. Ampura. Artin jelas dalam Al-Quran Allah telah menyebutkan bahwa Nabi itu berada di dalam sorga. Oh, tiba-tiba nie dateng kene ndeq naraq sekeq pun ayat Al-Quran yang menyebutkan Muhammad berada dalam sorga. Na'udzubillahi min. Di surat Al-Fatah ayat yang kedua, Allah juga telah memberikan jaminan jamaah senamian. "Liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar." Allah sudah memberikan jaminan kepadamu, wahai Muhammad, dosamu yang lalu maupun yang akan datang sudah diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ndeq teperlu ya baca selawat hanya untuk mintakan supaya Nabi diampuni dosanya. Sengaq Deside Nabi sampun tejamin siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampura. Nabi juga mengatakan dalam satu hadisnya, "Ana awwalu man aqra'u." Dalam satu riwayat, "Ana awwalu man yatruqu babal jannah." Saya nanti orang yang paling pertama akan mengetuk pintu sorga. Ketok mbai lawang surga siq Deside Nabi. Teketoan isiq al-khazin, para penjaga surga, para malaikat. "Man anta?" Eh, siapa kamu yang berani-beraninya mengetuk pintu sorga? "Ana Muhammad, saya adalah Muhammad," base Deside Nabi. Lalu apa kata malaikat-malaikat penjaga sorga, jamaah senamian? "Umirna alla naftaha hadzal bab qabla an tadkhulaha anta." Kami diperintahkan oleh Allah untuk tidak pernah membuka pintu sorga sebelum engkau, wahai Muhammad, yang pertama kali memasukinya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Maka ampura, Deside Nabi ente beselawat tipaq Nabi bukan untuk mendoakan Nabi masuk surga. Karena beliau telah dijamin oleh Allah surga. Lalu untuk apa tiang pelungguh sami berselawat kepada Nabi? Perhatikan jamaah rahimakumullah. Dalam satu ayat Al-Quran yang sangat terkenal, tiang pelungguh sami pun pasti pada hafal. Nggih, ampure. Ayatnya mengatakan di surat Al-Ahzab Allah sebutkan, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Perhatikan jemaah. Sesungguhnya Allah dan semua malaikatnya yusalluna. Perhatikan. Yusalluna, terus menyampaikan salawat dan salam kepada Nabi. Yusalluna niki dalam bahasa Arab disebut dengan fi'il mudhari, jamaah senamian. Fi'il mudhari, kata kerja, yadullu alal hali wal istiqbal, menunjuk masa sekarang dan masa yang akan datang. Kalau dalam bahasa Inggris disebut dengan present continuous tense. Ada makna kesinambungan dan keberlangsungan. Artinya apa? Allah tidak hanya bersolawat dan salam kepada baginda Nabi ketika Nabi masih hidup di atas dunia ini. Bahkan setelah Nabi meninggalkan dunia yang fana ini, sampai berakhirnya dunia nanti, Allah tidak pernah berhenti menyampaikan salawat dan salamnya kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka, perhatikan jamaah. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Perhatikan. Ampure. Tiang sering mengatakan dalam berbagai ceramah tiang, banyak sekali perintah-perintah Allah sebutkan dalam Al-Quran. Ada perintah salat, ada perintah puasa, ada perintah haji, ada perintah berzakat. Laguq ndeq naraq cerite Deside Allah Ta'ala gaweq sembahyang. Ndeq naraq cerite Deside Allah Ta'ala gaweq puase. Ndeq naraq cerite Deside Allah lalo behaji ke Tanah Suci. Tetu nape ndeq? Satu-satunya perintah Allah di mana Allah mengerjakan dan mencontohkan, yaitu perintah bersolawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu dalam ayat niki, jamaah senamian. Maka kenapa kita bersolawat dan salam kepadanya? Perhatikan jamaah. Kalau kata Al-Imam Al-Qurtubi dalam tafsir Al-Jami' li Ahkamil Quran yang dikenal dengan tafsir Al-Qurtubi. Ayat "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Sesungguhnya Allah dan semua malaikatnya tidak pernah berhenti berselawat kepada Nabi. Ini ayat yang super sekali, kata Al-Imam Al-Qurtubi. Ayat ini menunjukkan bagaimana tingginya derajat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Karena sampai-sampai Allah sang penciptanya, Allah Rabbnya, Allah Tuhannya, bahkan Dia perintahkan seluruh malaikatnya tidak pernah berhenti menyampaikan salat dan salam kepada sang baginda sebagai bentuk salam hormat dan salam takzim kepada makhluknya yang satu ini. Maka jikalau Allah Tuhannya saja, begitu juga dengan seluruh malaikatnya, tidak pernah berhenti menyampaikan salat dan salam takzim kepadanya, ya ayyuhalladzina amanu, kenapa tidak kalian, wahai orang-orang yang beriman? tidak mau menyampaikan salawat dan salam kepada Nabi kalian. Maka salawat dan salam yang kita peruntukkan untuk baginda Nabi itu sebagai bentuk salam hormat dan salam takzim kita kepadanya. Karena jangankan kita manusia, jangankan kita umatnya, Allah saja sang penciptanya, Allah saja Tuhannya, tidak pernah berhenti menyampaikan salam hormat dan salam takzim kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ialah sebab tiang pelungguh sami berselawat tipaq baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ampure jamaah senamian. Sopoq ulama bebase, "Adimis salata 'alan Nabi Muhammadi, faqabuluha hatman biduni taraddudi. A'maluna bainal qabuli wa raddiha, illa salata 'alan Nabi Muhammadi." Perhatikan. Eh, umat Islam, teruslah kalian bersalawat dan salam kepada Nabi kalian. Faqabuluha hatman biduni taraddudi. Sengaq saq aran salawat tipaq Deside Nabi itu diterima dengan pasti. Ampure. A'maluna bainal qabuli wa raddiha. Amal-amal ibadah saq tiang pelungguh sami gawe setiap jelo jamaah senamian, niki masih antara ditolak dan diterima. Sembahyang ite mungkin araq riaq, masih antara ditolak dan diterima. Lalu ite gawe umroh haji, niki masih antara ditolak dan diterima. Mungkin araq riaq, mungkin araq sum'ah. Bezekat, besedekah ite masih antara ditolak dan diterima. Mungkin ada riaq, mungkin ada niat ingin dipuja dan dipuji. Satu-satunya amalan, satu-satunya ibadah yang diterima dengan pasti hanya bersolawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa jamaah senamian? Karena berselawat kepada Nabi sifatnya spontanitas, keluar dari lubuk hati yang ikhlas, ndeq naraq langan tiang pelungguh sami, yaq riaq sum'ah. Itulah hebatnya salawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ampure, sinampure agung jamaah. Ampure. Tiang sering mengatakan dalam berbagai ceramah tiang, ndeqn selapuq dengan barat, ndeqn selapuq dengan-dengan non-muslim anti tipaq Deside Nabi. Niki ndeqn selapuqan jamaah senamian. Tiang pernah ke Eropa, tiang pernah ke Jepang, tiang pernah ke Thailand, tiang pernah ke Singapura, tiang sering ke Malaysia, tiang pernah ke Cina. Ampure, ndeqn selapuq dengan barat, dengan non-muslim anti tipaq Deside Nabi. Tiang akan sampaikan pernyataan tiga orang di hadapan pelungguh sami senamian. Yang pertama, yang ditulis oleh seorang sejarawan Inggris, namanya George Bernard Shaw, dalam bukunya The Genuine Islam, Islam yang Hebat. Apa kata beliau? Perhatikan, ditulis dalam bahasa Inggris. Beliau mengatakan, "I have studied him." Saya sudah pelajari tentang Muhammad itu. The wonderful man, sosok yang sangat mengagumkan. And in my opinion, far from being an antichrist, kata beliau. Dan menurut saya, Muhammad itu sangat jauh dari kesan seorang yang anti-Kristen. Muhammad itu sangat jauh dari kesan seorang yang anti non-muslim. Bahkan beliau sampai pada sebuah kesimpulan dengan mengatakan, "He must be called the savior of humanity." Harusnya Muhammad itu diberi gelar Bapak Penyelamat Kemanusiaan. I believe that, kata beliau. Saya sangat yakin. If a man like him were to assume the dictatorship of the modern world, he would succeed in solving its problem. Saya sangat yakin, jikalau sosok seperti Muhammad hadir kembali di tengah-tengah dunia modern, dialah satu-satunya manusia yang akan mampu mengatasi berbagai problematika dunia dengan keindahan akhlaknya yang sangat luar biasa. Allahu Akbar. Itu pernyataan jujur, jamaah senamian. Ampura. Lain lagi yang ditulis oleh seorang penulis Amerika, masih nidup sampai jelo niki, jamaah senamian. Umurnya sudah 87 tahun. Namanya Michael Hart. Dalam bukunya yang sangat terkenal, The 100 Ranking of the Most Influential Person in History, 100 tokoh manusia yang paling berpengaruh sepanjang masa, jamaah senamian. Ampura. Masih nidup sampai jelo niki dan masih beragama Kristen. Ampura, jamaah senamian. Salah sopoq keyakinan dengan Kristen itu meyakini Nabi Isa itu adalah Tuhan. Uli adeq niki keyakinan ni, kita hormati keyakinan itu. Salah satu keyakinan orang Kristen, sekali lagi, Nabi Isa itu adalah Tuhan. Dikenal dengan istilah Trinitas. Ada Tuhan Bapa, ada Tuhan Ibu, dan ada Tuhan Ruhul Kudus. Ampura. Ampura sinampura agung, jamaah. Napi yang ingin tiang sampaikan? Nabi Isa yang diyakininya sebagai Tuhan itu ditaruh di urutan nomor 4. Sementara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabinya orang Islam, itu ditaruh di urutan yang pertama. Jamaah senamian. Ampura niki. Apa kata Michael Hart di mukaddimah bukunya? Dia mengatakan, "My choice of Muhammad to lead the list of the world most influential person may surprise some readers and may be questioned by others." Kenapa saya memilih Muhammad menjadi yang pertama di antara 100 tokoh dunia yang paling berpengaruh sepanjang masa? Mungkin membuat pembaca buku saya terheran-heran dan bertanya-tanya. Sengaq ie Kristen, jamaah senamian. Tapi dengan segala kejujurannya, Michael Hart mengatakan, "He was the only man in history." Dialah satu-satunya manusia dalam sejarah manusia who was supremely successful on both the religious and secular level, katanya. Muhammadlah, kata Michael Hart, satu-satunya manusia yang paling sukses hidupnya sebagai pemimpin, baik sebagai pemimpin agama, tidak terkecuali sebagai pemimpin dunia. Allahu Akbar. Silaq dibaca buku Michael Hart, The 100 Ranking of the Most. Sudah banyak terjemahannya dalam bahasa Indonesia, jemaah sekalian. Pernyataan yang ketiga, yang ditulis atau yang dinyatakan oleh seorang pemain sepak bola, jemaah sekalian. Ampura. Bapak-bapak, demen side boye bal? Demen side boye bal? Demen? Tiang kance Tuan Guru Habib niki laeq girang tiang boye bal bareng-bareng leq Mesir. Girang tiang main bal kance nie. Cume girang sepur naen tiang taun. Tiang jari striker, beliau juga sebagai striker lawan, jadi tiang sering berhadapan di lapangan. Laguq eleq luah jaq ite bebaturan, besahabatan. Biase saq aran sepak bola, nggih. Bapak-bapak mungkin saq demen, saq doyan boye bola. Ada seorang pemain sepak bola, jamaah senamian, masih main bal aktif sampai jelo niki. Nama aslinya Javier Hernandez. Pernah main di Manchester United, pindah ke Real Madrid, balik lagi ke Leeds United di Liga Inggris, dan terakhir mangkin ia bermain di LA Galaxy di Amerika. Namanya mungkin tidak setenar Cristiano Ronaldo ataupun Lionel Messi, tapi dia salah satu bintang sepak bola. Nama bekennya Chicharito, jamaah senamian. Taoq aran Chicharito, Bapak-bapak? Saq demen boye bal pasti taoq. Masih main bal sampai jelo niki. Perhatikan, yang menarik napi? Chicharito niki sampai jelo niki, jamaah. Setiap kali ia masuk lapangan, ia berdoa mengangkat tangan persis kayak orang Islam. Selalu ngangkat iman maraq niki. Dia selalu berdoa mirip kance dengan Islam. Tapi setiap kali mencetak gol ke gawang lawan, dia tidak pernah lupa tanda salibnya, jamaah senamian, saq maraq niki. Maka sopoq jelo wartawan CNN beketoan tiban ie. "What is your religion?" Eh, Chicharito, ape jaq sebenar agame deside? Sengaq kadang maraq ruen dengan Selam, kadang maraq ruen dengan Kristen. Em bedoe angkat iman persis maraq ruen dengan Selam, tapi kalau mencetak gol ke gawang lawan, nggak pernah lupa tanda salibnya. Maka teketoan, "What is your religion?" Eh, sebenarnya ente agamanya apa? Perhatikan jawaban jujur dari Chicharito, jamaah senamian. Chicharito mengatakan apa? "I am not a Muslim. Saya ini bukan seorang Muslim. But the best person from my view is Walaupun saya bukan orang Islam, Walaupun saya bukan orang Islam, manusia terbaik yang pernah dilahirkan di tengah-tengah dunia, manusia terhebat sepanjang masa adalah nabinya orang Islam yang bernama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang ndeq pade nyadu, ketoan bae Chicharito, jamaah senamian. Ya. Josang lemaq ne dateng jok Lombok, boye MotoGP. Ende bedait ketoan ye bae. Masya Allah, tabarakallah. Maka perhatikan jemaah. Terakhir yang ingin tiang sampaikan. Niki ungkapan sopoq ulama. "Asy-syai'u idza udifa ila syarifi syarifun." Sesuatu manakala disandarkan kepada sesuatu yang mulia, maka sesuatu itu ikut menjadi mulia. Tiang pelungguh sami bedeang nabi, nabi yang paling mulia. Tiang pelungguh sami umat dari nabi, nabi yang paling mulia. Maka secara otomatis tiang pelungguh sami menjadi umat yang paling, alhamdulillah. Ampure. Fatimah binti Muhammad, Siti Fatimah, ie kembeq empu mulie, karena di belakang-belakang, di belakang namanya ada embel-embel Muhammadnya. Khadijah binti Khuwailid, kenapa beliau menjadi mulia? Karena di belakangnya ada embel-embel Muhammadnya. Aisyah bintu Abi Bakrin, kenapa ia mulia? Karena di belakangnya ada embel-embel Muhammadnya. Ampure. Safiyah binti Uhai, kenapa beliau menjadi mulia? Karena di belakangnya ada embel-embel Muhammadnya. Ampure. Safiyah binti Uhai niki jamaah, dia seorang Yahudi. Perhatikan, dia seorang Yahudi. Wah due kalin merariq kance dengan Yahudi. Waktun saq besemame, semame saq kedue, sopoq malem ngimpi rembulan jatuh di pangkuannya. Ngimpin bulan terik tipaq nie. Maraq lemaq-kelemaq becerite leq semamen jamaah senamian. Yo, makat kelain imping kuiq bian. Ape imping? Aku ngimpi bulan jatuh ke pangkuanku. Napu nin jawab siq semamen jamaah? Saq ndeq-ndeq doang siq mengimpi kamu. Kamu melet merariq ya kance Muhammad penguasa Madinah itu. Perhatikan jamaah. Menunin semame niki. Kamu melet merariq ya kance Muhammad penguasa Madinah itu. Perhatikan jamaah. Perhatikan. 4 tahun setelah ngimpi Sofia binti Uhai niki, Khaybar ditundukkan oleh Baginda Nabi. Maka Sofia kemudian menjadi tawanan, menjadi tahanan. Tejauq mbai tipaq julun Deside Nabi, Sofia binti Uhai jamaah senamian. Maka Sofia kemudian diberikan dua pilihan. Hai Sofia, aku berikan kepadamu dua pilihan. Engkau pergi bebas tanpa beban, engkau aku lepaskan. Atau pilihan yang kedua, engkau bersyahadat dan menjadi istri saya. Yo nin tekene siq Nabi jamaah senamian. Inget Sofia leq impin saq 4 tahun yang silam. Ketika ia bermimpi rembulan jatuh di pangkuan. Dan ketika itu suaminya menafsirkan, kamu melet merariq ya kance Muhammad, penguasa Arab itu. Tanpa berpikir dua kali, Sofia jamaah senamian, langsung ia bersyahadat di hadapan Rasulullah, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka Muhammadur Rasulullah." Langsung tame selam. Puq ia jari mahar jamaah senamian. Dia masuk Islam dan menjadi istri baginda Rasulullah. Asalnya wanita Yahudi, ia menjadi istimewa setelah ia menjadi istri dari manusia makhluk Allah yang paling istimewa. Ampure. Ampure, sinampure agung ibu-ibu. Bu. Ibu. Enaraq leq antare pelungguh sami ibu-ibu, termasuk para santriwati, para gadis, para dedare. Enaraq leq antare pelungguh sami yang sempat mimpi rembulan jatuh di pangkuan, itu berarti maknanya araq tuan guru yang merariq kance side. Jangan-jangan Tuan Guru Habib ya. Ya. Araq soh ngimpi meno? Hah? Perhatikan jamaah, hampure. Laeq leq zaman Nabi, lueq dengan nine, baik bebalu maupun dedare, saq serah diriq, hadiahang diriq tipaq Deside Nabi. Allah sebut dalam Al-Quran, "Inimra'atun wahabat nafsaha." Jadi lueq dengan nine sedekahang diriq, hadiahang diriq tipaq Deside Nabi, anteq saq tepiaq jari sebiniqan Deside Nabi, araq saq teterimaq, lueq saq tetolaq jamaah senamian. Ampure. Maka dendeq de heran laeq jamaah bapak-bapak. En tuan guru, tuan guru saq laeq. Nggih. Mbe-mbe lain pengajian tesedekahang siq jamaah. Tuan guru laeq niki ampure. Mangkin Haji Taisir tote lain ceramah ndeq naraq bae saq besedekah. Laguq mudah-mudahan sang naraq leq Wanasaba yaq besedekah. Ha? Araq sebiniqan tiang milu no. Adeq ie dengah. Ya. Araq kire-kire mele besedekah? Masya Allah, ie tedoq berarti araq idap kesempatan niki. Masya Allah. Ampure. Perhatikan jamaah. Napi basen Deside Allah dalam Al-Quran di surat Al-Ahzab? Ya nisa'an nabi, lastunna ka ahadim minan nisa. Seninen-seninen Deside Nabi, basen Deside Allah. "Lastunna ka ahadim minan nisa." Kalian itu enggak sama dengan istri-istri laki-laki yang lain. Kalian itu enggak sama dengan perempuan-perempuan yang lain. Mereka menjadi istimewa setelah menjadi istri dari laki-laki yang paling istimewa. Ampure. Napi salaq sopoq keistimewaan sebiniqan Deside Nabi? Ampure jamaah senamian, ampure sinampure agung. Niki terakhir yang ingin tiang sampaikan. Napi salaq sopoq keistimewaan seninen sebiniqan Deside Nabi? Al-Quran menyebut di surat Al-Ahzab, sebiniqan Deside Nabi, "Wa azwajuhu ummahatuhum," base Deside Allah. Bahwa sebiniqan-sebiniqan Deside Nabi, mereka-mereka itu adalah ummahatul mukminin, ibu bagi seluruh orang-orang yang beriman. Perhatikan jamaah. Sewaktu bilinang Deside Nabi, salaq sopoq janda yang ditinggalkan oleh Rasulullah adalah Aisyah bintu Abi Bakar. Umur waktu tebilin siq Deside Nabi 18 taun. Masih ni inges, masih ndeqman turun mesin, sengaq ndeq uwah nganak. Pinter Aisyah niki. Laguq ndeq kanggo sekeq pun dari kalangan para sahabat. Tidak boleh satu pun orang-orang yang beriman yang boleh menikah dengan janda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndeq kanggo. Kenapa nggak boleh? Sebagaimana anak tidak boleh menikah dengan ibunya, begitu juga halnya dengan janda Rasulullah. Karena mereka ibu bagi seluruh orang yang beriman, maka tidak boleh menikah dengan ibunya. Haram hukumnya menikah dengan istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niki en sebiniqan Nabi. Laguq en sebiniqan Tuan Guru jaq kanggon jamaah senamian. Nggih, ampure niki. Senaraq Tuan Guru bedeang sebiniqan empat, inges-inges pembilinang Tuan Guru niki. Pemilin merariq kance dengan mame saq lain, kanggon jamaah. Karena Tuan Guru bukan nabi, bukan rasul. Maka asy-syai'u idza udhifa ila syarifi syarifun. Sesuatu manakala disandarkan kepada sesuatu yang mulia, sesuatu itu ikut menjadi mulia. Tiang pelungguh sami punya nabi-nabi yang paling mulia, punya rasul-rasul yang paling mulia, punya makhluk-makhluk yang paling mulia, dan kita kemudian beriman kepadanya, menjadi umatnya, maka secara otomatis, sekali lagi, tiang pelungguh sami menjadi umat yang paling mulia. Alhamdulillah. Ya, engkah bau tiang matur, ampure sinampure agung, kurang lebih tutur kata tiang, kalau ada yang kurang berkenan, ampure sinampure agung mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wal hidayah, war ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.